Gents, muito boa noite, muito boa tarde. Hoje N tene un asuntu muito inpurtanti ki é pa N ben apresenta situason di paicv na undi ki kalikas diputadu y tanben lista ileitural di kaderneta di paicv dja sai y ku korupson na lista di kaderneta. Tudu algen ki sa ta ben entra es live li, N ta pidi nhos favor pa nhos konpartilha es live li purki é di stremamenti inpurtanti purki N tene tudu notísia pa N ben traze di korupson dentu y korupson ker dizer fraude N ta ben lé notísia skritu pa jornal y ku diputadu di PAICV informason kredível na undi ki nhos ta pode ben intende ki PAICV ten ki toma un disizon urjenti. Militantis di PAICV, apoiantis di Francisco Carvalho, ten ki toma un puzison urjenti. Kuzê ki sa kontese é gravizísimu y kabuverdianus gosta di fla-fla. Kel-li pa militantis di PAICV. N sa ta ben lé, N sa ta ben lé notísia ki sai pa nhos pode intende ki tudu algen di di lista ki podu é Julion, sugundu informason, Julion sekretáriu jeral di PAICV ki sa ta disidi, ki sa ta manda ou konduzidu pa kúpula pa kes novus militantis ki dje fazeba prenxeba buletin na Merka, na Fogu i na otus ilhas, na Santiagu i Santiagu Sul i Santiagu ka setadu di Fogu, Son di Fogu asetadu kuazi tudu i tanben di Merka tanbe ka ten prublema agora na ilha di Santiagu ka setadu. Nton N sa ta ben traze nhos, N sa ta ben lé es notísia mutu inpurtanti. Purki N tene soluson na fin. Gentis, nhos toma atenson. Korupson di PAICV dja sta dimás, para alén di kel Asosiason Nasionais di Munisípius di Kabu Verdi, ki propriamenti Visi-Prizidenti Nuias vota kóntra PAICV, es faze aliansa ku mpd pa konkóre kóntra PAICV, ki éra Izaías y Ilena y y y Clara Marques. Nhos ben odja kuzê ki N sa ta ben lé. Nhos konpartilha es vídiu li. É kuza más sériu ki ten. É kaderneta di PAICV dja ser asaltadu. Y y statutu di PAICV dja ser asaltadu. Agora modi ki statutu ka ta funsiona? Kel é un prubléma gravizísimu. Nton, nu el lé es notísia, djentis, nu el lé es notísia mutu inpurtanti ki nhos odja pamodi ka mi ki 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 faze es notísia. Nhos oia diputadu nasional Carlos Calicas ki fala sobri kel-li na Santiago Magazine. Nu el lé. Djentis, é preokupanti. Ileisons internu no PAICV, Presidenti di Konselhu di Santiago, Rijional di Santiago, Santiago Sul, lansa suspeita di fraudi i aponta dedu a Julião Varela. Julião Varela é sekretáriu-jeral di PAICV. Un en kauza está inskrison de novos militantes do caderno eleitoral. Se os militantes de Santiago Sul não foram inscritos no, nos cadernos para votar nesta e nesta internas de 2000, de 30 de março, o mesmo não está a acontecer em relação aos setores de Brockton, Estados Unidos, São Felipe, Fogo, dito como regiões dominadas pela candidatura de Nuias. Nton, kuzê ki Kalikas fla di si? Tudu algen ki subskreve ô prenxe lista di PAICV ki abridu pa novus militanti, nton Sekretáriu Jeral di PAICV, kel kupla, ka dimiti pa Santiagu Sul ser adimitidu. Ki ta ser adimitidu é algen di Rijional di Brockton, ki sta li na Amérika ki nunka prizidenti di PAICB ben vizita. Nhos odja un gravidadi dentru di PAICB. N tene soluson na fin. Nton, algen di Brockton, di Stadus Unidus di Amérika ki ka sta na Kabu Verdi, ki ka ten nada a ver ku paicv i txeu des é militanti di mpd ki pode ser ki prenxe papel pa ser militanti di paicv pa es pode ba vota na Nuias pa Ulisses ganha Nuias. Nhos ba ta odja na Son Filipe, Son Filipe tene ma puder di ki Santiago Sul. Kel-li é inadmisível. Brockton tene más puder ki Santiago Sul. Kel-li é inadmisível. I Stadus Unidus di Amérika tene más puder ki Santiago Sul na inskrison di militanti. Kel-li é inposível. I dispôs, Fogu tene más papel inpurtanti di ki militantis ki inskreve na Santiago Sul. Ker dizer, kel é uma loucura. Regionalmenti é un korupson. Ma N tene soluson pa el. Nu kontinua es leitura. Kel é so abreviadu ki N abri-l pa nhos odja. O presidente da Comissão Política Regional e de Santiago Sul do PAICV, ki é Calicas, Calicas, em se nome modi, Calicas e Calica, Carlos Calicas, e acaba de lançar suspeita de fraude. Quando se faz a suspeita de fraude, isso significa que temos que parar. Não podemos ficar com a suspeita e continuar. Então, só um problema ali se ali. Si sa suspeita di fraude pa presidente di conselho, presidente, xa-m poi óculos pa N ka ta konsigi odja, presidente da Comissão Política Regional de Santiago Sul do paicv acaba de lançar suspeita de fraude no processo de eleições internas para a liderança do partido, prevista para o próximo dia 30 de, de deste mês em, de mês em curso, acusando o secretário-geral de violar o estatuto do partido na inscrição de novos militantes. Então, há um, há, o problema é simples de resolver. É um problema simples, gente. É um problema simples de resolver. Quem é que inscreve, ka ta vota. Kes novos militantis ki inskreve ka ta vota, e ten ki tradu di kaderneta. Tudu militanti ki inskreve ki sta na kel prublema di fraude, purki Santiago Sul ka foi asetu, ka pode vota. É un situason sinplis di rizolve, ma so ki nu ten un prublemas. Militantis di paicv, N fla nhos, nhos ta graba, É un militanti analfabetu di statutu. Na statutu di paicv ten tudu dadus pa dimostra modi ki un prusedimentu ileitural ta kontese. Nu ka meste ben di ataki. Julion é ka statutu. Sekretáriu jeral di paicv é ka statutu. Statutu sta asima di tudu i todus. É para protejer u partidu. Regras é moda, pur izenplu, pa bu toma un avion pa bai Merka, kel avion ka pode toma rota ki el kre nau. El ten regra pa el sigi, ki ora ki el ta labanta, kantu ora di vou, ki perkursu el ta bai, ki rota el ta bai, ki ora el ta txiga, ki ora el ta. Bu ka pode, un pilotu ka pode sa ta bai Merka pa el ba Son Visenti, ka pa la pasa riba Son Visenti, pa el pasa riba di Santanton, pa la pasa riba di Mai, pa el kuze pa la pa Merka. É ka si nau. Bu ten regra. I perkursu a sigir. I statutu é kel-li ki ta permiti. Agora nu kontinua. I ben komu se falta, i a, ben komu di falta di inparsialidadi na konduson di prusesu. Si prusesu ka tene verasidadi, Si prusesu ka tene, ka te, si prusesu sa ta kria instabilidadi, sa ta kria dúvida, sa ta kria fraude, dúvidas, signifika nada ku dúvida ka pode podu en andamentu. Abo pa un kar sai di fábrika pa bendedu, e ten ki sprimentadu. Si e tene dúvida pamodi e tene prubléma, logu e ta paradu, ta rizolvedu tudu prubléma. E ten, ô tilifoni, ô karker koiza, e ten ki rizolvedu prubléma pa fazedu prova ki di faktu e ta funsiona dretu. Nton PAICV, nes mumentu li, Paicv sta moda kel kuza di Joana y militantis di paicv ago nsa ben briga ku kenha ki ta apoia Francisco y Francisco y se ekipa nhos total porque kulpa é ka Julião kulpa é nhos nes situason dja nhos ten dadus dja nhos ten informason dja nhos fazi diagnóstico abo ku a médico médico ka ta txiga ta meteu na sala di operason el ta fazeu un diagnóstico. El ta analiza-u tudu bu situason kaba el ta manda-u pa spesialista. Óras ki el ten tudu bus dadus, el ta fla-u kuzê. na undi ki é pa bu bai, pa ki spesialidadi bu ta bai, si é kanser bu ta bai pa kanser, si é diabeti bu ta bai pa diabeti, si é ta manda-u, é bu médiku, klínika jeral e ta manda-u pa spesifisidadi di undi ki bu prubléma sta. Nton, si PAICV, Prizidenti di Kumison, Prizidenti, Prizidenti da Kumison Pulítika Rijional di Santiagu Sul di PAICV, Kalikas, si es ileison li kontese, abo é maior kulpadu. Janira Ofre Lamada, si es ileison li kontese, abo é maior kulpadu. Francisco Carvalho, si es ileison li kontese, kes fraude, abo é maior kulpadu. Tudu lista di PAICB, kel Fidalgo, tudu kes lider di mandatariu di Francisco, gosi li, nhos ten ki uza kuze ki ta fazedu, uza statutu. E ka ten nada di otu mundu. Agora, u ki é inkrivel é kes militanti ki ka konxe statutu, ki ka konxe lei, ki ka ta ntende nada di partidu, pamodi es é PAICV, es ta bati na porta, es ta djobe votu, es ta djobe kel-li. Aí es, kuzê ki nhos sa ta faze? Nhos sa ta ben poi kes koitadus sen konhisimentu na prubléma, pamodi es es ta briga, es ta koba, es ta insulta, es ta dizintende, pamodi es es ka tene konhisimentu di dadus, purki es é é pa obi. Es é kes ki da-s na kabésa, é emuson. Gósi é ka óra di emuson. Gósi é óra di númerus, di dadus konkrétu. I dispôs, PAICV, nhos odja un situason modi ki Nuias ta sta djuntu ku prizidenti di asenbleia di Asenbleia Munisipal di São Visenti di MPD ta faze kanpanha pa Nuias la na São Visenti ku mais São Visenti djuntu ku Nelson Nelson, N skese na Nelson Forte ou Nelson Freitas ou Nelson, Nelson, nhos tudu sabe ken ki é Nelson, kel di Mais São Vicente. Ker dizer, kuzê ki Mais São Vicente ten a ver ku PAICV? Kuzê ki Mais São Vicente ten a ver ku, ku PAICV? Ker dizer, tanben, kuzê ki Asenbleia i Presidenti di Asenbleia i Munisipal di São Vicente ten a ver ku, di MPD ten a ver ku PAICV i ileison interna? Isu ta dimostra ki Julion, Nuias, Rui Semedo, es dja-s abuza di paicv. Dja-s torna paicv dibaxu di un ditadura ki ka pode ser. Kulpadu é Janira, é Francisco, é é kel mandatáriu di Francisco. Tudu nhos é kulpadu pamo nhos dja ndura ta faze live, ta papia, ta dimostra fragilidadi di paicv. Ma ningen ka ta dan obidu pamo mi é ka militanti. Gosi, gosi li ka ten militanti, gosi li ten verasidadi, ten verdadi, ten trabadju di statutu, ten regras, ten normas i ten un partidu di mais di 32 mil militanti. Anhos nton nhos ka ten nun valor. Pamodi ami N ka militanti, N sta li ta traze soluson pa es prublema. Nu kontui nes leitura, ok? Xa-m kontui nes leitura. I Carlos Calicas, ki tanbe é diputadu nasional, un diputadu nasional di Tanbarina. Carlos Calica é diputadu nasional di Tanbarina. Djentis, N sa faze es live li pa pintxa-s na kosta. Pa pa da-s bafatada na rostu pa es korda pamodi es é sa na un sonu ki N ka sabe na undi. Se na Merka, Julion staba na Julion, si Julion ki é sekretáriu jeral e faze kela, na dimokrata na republikanu, es ta ta baba kadia, es ta xintaba na tribunal. Pamodi ten regra. Kabu Verdi é un país di banana. Kuze ki kuze ki PAICV debe faze, kes kabesons di PAICV di ladu Francisco, nhos tudu, faze un abaixu asinadu. Agora, nho gentis, Si nhos ka faze kel-li, la na órgãus, prizidenti di PAICV ganha pa un votu. Nhos sabe kuzê ki N papia ku nhos kel-li? Diróta di Francisco pode sta na es fraude ki es sa ta faze. I si, si nhos konkore ku es fraude ki perde, nhos pode ba mata kabésa pamodi ka ten soluson más. Ka ten soluson mas. Purki Nuias é di P, é di mpd, é sa ku Lis Correia Silva. Rui Semedo sta ku PS. Nhos moku ta ser ti Kalikas é kapaz di koredu kel komu diputadu. Kalikas, Janira, nhos akredita kuze ki N sa ta fla nhos? Anho nhos ka sa pensa keli. Nhos ta perde ku Francisco, nhos ta sai moku di kabesa di PAICV. É moku pa rua ku mo, nho ni nhos ta pasa di bididó. Nton kuzê ki ta faze kes militantis ki é Francisco Carvalho, nhos ta fika dedu trankadu na boka ta txupa, ta txora, ta oia barku ta bai. Purki nhos tene tudu kondisons di nhos ganha ileison. Nhos ki é militanti. Tudu militanti di PAICV gosi li, Gosi li é pa djunta na un so. Purkê? Purki es luta li. é pa nhos. Gósi li é ka pa nos, ami N ka ta vota. Ami N faze kel inskrison. Kuzê ki ten ki ben? Ten ki tomadu midida. Ka pode ten ileison ku fraude. Ka pode. Es militantis ki sta inskritu novu ka pode vota. Xa-m da nhos un izénplu klaru. Abo, si bu ten un loja, bu ten un loja, bu tene galinhas di benda, bu tene un tonelada di galinha ta bende ta bende na bu loja. Dispôs es manda-u más un tonelada di galinha, má kel tonelada di galinha ki es manda-u ben stragadu. Ka? Abo bu tene kel tonelada ku sa ta bendeba, ben txiga-u más un tonelada, má kel tonelada di otu lote. Purki kada kada i ordi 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 mo ki sa fla-l, kada i inkumenda di produtu pa ba pa bu loja ten un númeru di lote. se data di produson, se númeru di produson i se data di di ta spira, ki ta pasa prazu. Nton, abo bu tene bu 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 tonelada di galinha ta bende, bu ta ben mandadu mas un kamion xeiu di mas un tonelada di galinha pa bende. Kel tonelada di galinha ki ben pa ben bende ben stragadu. Kuzê ku ta faze? Bu ta manda kel tonelada di galinha stragadu pa recall. Recall ta signifika bu ta manda-l pa tras pa es ba djobe kuzê ki galinha tene ki prubléma. Bu ka ta pô-l na merkadu. Purki si bu pô-l na merkadu, kel galinha ki bu tene, ki bu tinha ku sa bende, ki sta na bon kualidadi, ta straga purki bu sta ta mistura un produtu stragadu i i un produtu stragadu i djuntu ku un produtu dretu. Abo nomu di bu enpreza, algen ta kume ta ba para ospital. Algen ta da diareia, algen ta da intoksikason, algen ta duense, algen ta more. Kuzê ki ta kontise? Ta ben djobedu bu loja, nen si kel produtu ku tene bon, ki kel kuantidadi ku sta bendeba, ki ka el ki faze, ma kel otu lote ki ben, ki di di tonelada di galinha ki stragau tudu bu nogósiu. Kuzê ki ta kontise? Bu ta dadu multa, bu ta fitxadu loja, pamodi kel loja tene un produtu ki sta ta mata povu i intoksika povu. Nton é o mesmu perkursu na PAICV. Nton kes militantis ki ben entra novu, se es ki é prubléma, es es ka pode vota. É ka son pamodi es ka ta ser militanti. Na es ileison interna es ka pode vota, purki statutu di PAICV ta fla pa un militanti vota é so partir di 90 dias ki el ten komu militanti. Agora, komu fazedu na kongresu un akordu ki ku 30 dias, ku 30 dias bu ta pode vota, nton ta torna suspendedu kel 30 dia, purki statutu ta difende outru outru regra, ta difende artigu, ta difende outru prusesu, ki é 90 dias. Nton nu ta volta a kel ki ta izistiba. É un koiza sinplis di rizolve. Agora nu torna kontinua es leitura. Pa nu pode intende midjór, gentis, pa nu pode intende midjór. Carlos Calicas, ki tanben é diputadu nasional tanbarina pelo curso eleitoral de Santiago Sul, afirma que os setores de Brockton, Estados Unidos da América e no concelho de São Filipe foram introduzidos centenas de novos militantes. Centenas de novos militantes de Brockton, de Estados Unidos da América e no Conselho de São Filipe e Fogo foram introduzidos centenas de militantes, o que no seu entender é violar é, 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 o que o, o que no seu entender é, é viola o estatuto do partido. Estatuto do partido ka pode ser violado, porque se bu dadu um casa pa bu faze ku un arkitetura, kel kaza é, é primeru andar, é ten 10 kuartu. Si bu ba faze-l 20 kuartu, bu subi-l terseru andar, kuzê ki ta kontise? Es ta ben inbarga-u obra, es ta ben lonba-u multa, es ta ben ronba-u kaza, purki kel prujetu é di primeru andar, é sô di 10 kaza. Nton, tanben injinheru ki faze tudu kes pezus di, di, di obra, tudu é studadu. Nton, statutu é kela. Abo statutu é pa proteje partidu. Gosi li, si Kalikas fla ki é violadu, nhos é Carlos Kalikas, ki tanben é diputadu nasional tanbarina du Sirkulu Ileitoral di Santiago Sul, afirma konstar ki os setores de Brockton, Estados Unidos da América e o Conselho de São Filipe, Fogo, foram introduzidos centenas de novos militantes, centenas de novos militantes ta pode stop. Nenhum des ka pode vota. Porque Santiago Sul ka setadu. Nton, bo bu ka pode faze diskriminason em primeiro de tudo. Nu ten ki ben pensa más profundu go. Kabuverdianu ka ten diskriminason. É ka pamodi abo e di Merka, bu sta na Merka, abo bu sta na Brockton, abo bu di Son Filipe, abo e di Fogo, bu ten más statutu ô más kualidadi ô bu é un milhor di ki kel ki sta na Mai ô na Brava ô na Mai ô na Santiago ô na Son Visenti. Nau! Nton kel-li é un diskriminason, é un korupson faladu pa diputadu di paicv ki é Presidente do, do, de comiss, e, o presidente da Comissão Política Regional de Santiago Sul paicv. Nton nu ta faze na un kiston li si Ta ben fazedu un abaixo assinadu. Militantis tudu ki ta apoia Francisco ta tudu ta sina, nton ta paradu. Ta paradu es ileison li, ileison ta ser feitu so ku militanti di 2021 o so a partir di kel ki ten 90 dia, ki kel ki statutu ta difende. Nunhun militanti ka pode ser metedu na lista di menus di pa vota menus di ki 90 dias. Nton prublema sta rezolvedu, ka meste kuza. Agora nu ata lé li. E foram introduzidos centenas de novos militantes, o que, no seu entender, é viola o estatuto do partido e as demais diretrizes emendadas dos seus órgãos representativos. E Julião Correia, Julião Varela, gente, aí ele tem normas para seguir, tem responsabilidade para seguir, tem dever para seguir. É que pode criar lei dentro do PAICV. Li N sa ta ataka mandatáriu di Francisco Carvalho, N sa ta ataka Carlos Calicas e Fidalgo, Janira e Francisco, N sa ataka nhos moku, porque bu ka pode ten un kandidatura dentu di un partidu internu ku fraude. É moda bu tene pexi stragadu djuntu ku pexi prontu, bu ka pode bende-s. Pamodi sa pudridon dentru di paicv i u ki sa kontisi ka sa rispetadu statutu. Ki dia ki un partidu ka ta rispetadu statutu? Ki dia ki kondutor di karu ta konduzi na fora mon? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m. Abo bu ta bu ta toma un karu pa bu konduzi, bu ta konduzi fora mon? Abo bu koi kuma pulisia ta tomau karta ben merka bu a konduzi fora mon kel ora tilivizon jornal kadia monti prublema bu tene prublema nunka mas bu ka ta konduzi na bu vida pamodi bu falta statutu di ke ke di konduson di manera modi ku debi di regras di konduson ku debi sigi si bu ta konduzi na ladu direitu ka pudi ser na ladu skerdu pamodi linha di ladu skerdu e di opozison e di opozit di diretrizis diferenti. Nton e sin tanben ki PAICV sta. PAICV so un pexi stragadu dentu sa pexi kuantidadi di pexi stragadu dentu di un jilera tudu misturadu ku pexi prontu. Nton ten ki iliminadu es pudridon dentu di PAICV. Nos sta na sigi kel kuze. Enkuantu isu, Carlos Calicas, ki é apoiante de Francisco, diz constar que os novos militantes inscritos pela estrutura setorial da nossa região do Sul não foram introduzidas. Pamodi ki militantes di militantes não, pessoas e nossa, inscritos, novos militantes inscritos pela estrutura setorial da, da nossa região Sul e Santiago Sul não foram introduzidas. Pamodi ki algen di ilha di Santiagu ka foi introduzida? Será ki PAICV di Fogu? Será ki PAICV dja bira di Fogu, dja bira di Son Filipi, dja bira di Fogu, dja bira di Brockton pamodi algen di Fogu, pamodi na Merka? Nha djenti, es kel kel é un kuza priokupanti. Será ki nhos go, kel li go N sta papia go pa tudu militantis di PAICV, será ki nhos ta dexa Fogu ben manda dentu di PAICV? I nhos responde-m, Nhos ta dexa fogu manda na PAICV? Algen di fogu ten más prioridadi di ki algen di, di otru ilhas na PAICV? Algen di fogu ki ta manda na PAICV? Na, nhos ten, ten, gentis, dja sta na óra. Gósi li, Francisco ten un enkontru la na Pawtucket, ki kel é un di kes asuntus ki N ta spera ki ta papiadu. N ta spera ki ta papiadu, purki ileison ka pode ten ku novus militantis di PAICB. É sinplis. Tudu novu militanti di Fogu, di Brockton, di Boston, di Merka, di, di Son Filipe ka pode vota. Ningen ka pode vota ki podu na lista. Tudu ten ki tradu. tiradu di votason, purki ki ta vota é so kes ki ten 90 dias. Nton tudu prublema ta ser rezolvidu. Kes ki staba na 2021, nu ta ba pa kel lista orijinal. Purki kuze ki ta faze, isu es mostra diskriminason, isu es mostra disvalorizason di kabuverdianu, isu es faze kon ki gera entri badiu i sanpadjudu. Abo kel-li ki es faze, PICV dja bira di fogu. Algen di fogu ten más ten más puder di ki Janira dentu di PICV. Ten más puder di ki Kalikas. El ta entra, el ta sai, el ta faze kuzê ki el kre. I u ki é inkrivel, maioria é un númeru avultuadu ki N flaba nhos, nhos ka sa toma atenson. É algen di MPD di Fogu ki sa na Mérka i na Son Filipi ki skrebe pa militanti di PAICV. Kel-li é más pior, kel-li é más un otu krimi dentu di krimi. Kuzê ki ta kontise? Régra nau, Kosilene di les, é ka régra ki ta txomadu. Régra bu ta poi na bu kaza. Lei, lei ka, lei é kriadu pa un i pa todos. Régra bu pode muda moda bu kre. Ningen ka ta entra nha kaza ku txapéu, kel-li é régra. Otu dia ta ben un algen nha kaza ta fla si, Abo ka N ta xau entra ku txapéu. Kel-li é nha régra, pamodi mi ki ta muda di régra. Kel-li é ka régra, kel-li é lei, é statutu skritu. ki sai na BO, ki é tudu studadu, aprovadu pa fundason di partidu di paicv, sima ten konstituison kabuverdiana. Nton, nunhun militanti intende i kozi lei di les é ka pamó mi é kontra bo, N sa ta N sa ta sklareseu ideia pa bu intende kel-li. N ka sa kontra bo nau. Bu ka meste xatia nau. Kel-li régra ka ten. Régra nu ta poi kel ki nu kre, ma lei, lei é skritu na parlamentu, lei é disididu na konselhu jurídiku. Régra ka ta ba konselhu jurídiku. Régra na nha kaza, nunhun nha fidju ka pode traze nunhun namoradu, namorada pa dentu di nha kaza. Nen si ben juiz, ben advogadu, ben u ki for, pa nha kaza é di di meu. Ma na kaza di otu algen N ka pode faze kel-la. Kada kaza ten un régra. Régra pode poi di tudu manera. Agora, lei Ninguém no matai Mata bu fla-m pamodi bu pode mata algen Bo é kuzê ki ta kontise Mata un algen Nton kuzê ki sta kontise na PAICV É kel-li é maior krizi pulítika ki sta kontise na Kabu Verdi I ko kopia txeu statutu i ta fla ma militantis pode ser inskritu ate 30 dia antis di ileison Pires Paulo Pires Xa-m da-u dos aula pa bu intende Statutu ta fla na artigu 1 ki só a partir di 90 dias ki un militanti pode vota. Agora, na Kongrésu txigadu un akordu ki militantis, kenha ki skreve pa militánsia, a partir di 30 dias pode vota. Kel-la foi un akordu. Ba pega statutu, bu lé. Favor, ka bu ben papia ignoransia. N sa fala-u di statutu. Ami N tene statutu na mon. Ka nu ben ku ignoransia. Pamodi N sa ta fala-u faktus, N ka sta ben imajina nau. Nton, kuzê ki ta kontise? Tudu militanti ki skrebe dia 30, ki ten 30 dia, ka pode vota. É 90 dia. Nu ta bai na statutu. Kel, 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 kel lei ki es kebra na, na, na désimu kongrésu ô nonu kongrésu, axu ki é désimu kongrésu di PAICV, ki es toma kes disizon la. Nton, ô nonu, N ka sa ta lenbra inda ki, ki númeru di, di kongrésu, ten ki iliminadu. Pamodi sa fraude. Agora un koisa, PICV di algen di fogu? Nhos risponden. PICV é di fogu? PICV di imigranti di fogu? Na, nu, nu ten ki toma midida li si. Santiago Sul, badiu di fogu di Santiago, nton ka pode ser, ka pode ser militanti di PICV? Ka pode ser skritu na skradineta? Na, es kusa é xuxadera. PICV dja bira mo prostituta. Kes diretivos di PAICV la nhos é un vergonha. Kel é koizas klaru, kel é koiza ki é pa xinta na tribunal pa poi nhos pa nhos lebadu tribunal. Julion PAICV, ami si é mi, ami pur isu N ta fla, se na Merka, dimokrata, republikanu ta leba kes djentis la tribunal moku, es ta ba kadia. Pamodi kel é fraude, kel é korupson. Bu ten ki justifika pamodi ki militantis di Santiago Sul ka sta. Bu ten ki splika. Bu ten ki splika, nu ten ki splika. Abo bu ka pode poi pamodi bu ka kre poi. É ka, é ka di bu mai, é ka di bu pai. Nen di bu mai ku bu pai bu ka pode. Nen na bu kaza bu ka pode poi kuza ki abo bu kre no. Agora nu intende, nu intende kuzê ki ta kontise li. Gentis, é preokupanti nu intende kuzê ki ta kontise. E, enquanto isso, Calicas, que é apoiante de Francisco Carvalho, diz constatar que os novos militantes inscritos pelas estruturas setoriais de, na nossa região sul não foram introduzidas. Pamodi ki setor sul ka foi introduzida? Pelo secretário-geral do PAICV, Julião Varela, na, na base de dados do partido e no caderno eleitoral postura que considera não ser inocente. Julião é maior culpiado desse. Julião tem que levado tribunal. E tem que confrontado. Não, oh, Paulo Pires, li ka sa fladu di praia ou ka di praia, sa fladu di Cabo Verde. Bu sa ntende? Sa fladu di Cabo Verde. Ka bu distorse, Paulo. Paulo, dizimola, ko ser ignorante. Bu ta ser ignorante, N ta blokiau, N ta trau di live, pamodi pa mi N diskuti ku bo ka vale a pena. Kel ignorância. Dexa di ser bo, bo un gajo ki ta faze live na ignorância. Bo sa ta fladu PICV di praia. Abo sa ta fladu PICV di Cabo Verde ten estatuto. Bo ka sabe estatuto. Modi? Dexa di ignorância, man. Ka bu ben ser ku ignorante não. Ba djobe otu lugar bu ser ignorante. É kel-li ku ta ben ser ignorante na meiu di povu. Tudu algen ta oiau na ignorância. Bu ta fika ma un palhasu li si pamodi bu ka sa ta konsta ku realidadi. Bu sa ta bu sa ta kubri korupson. Ken kolobora ku un koruptu é koruptu. Bu sa ta ser koruptu nes momentu li di ben ben papia kuza ki ka ten pe ka ten kabesa. Sa ta odja? Abo si algen mata bu mai, bu ta difende-l pamodi dibi mata bu mai? É evidenti, bu ka pode faze kel-la. Agora nu kontinua li sima. Nton, kuzê ki ta kontise? I esta situason leva a kiston séria sobri a inparsialidadi i a transparênsia du prosesu ileitural. Ali la li skritu. Nton, kuzê ki ta kontise? Nton, kuzê ki ta kontise? Inscrito pela estrutura sectoriais na nossa região de Santiago Sul, não foram introduzidos pelo secretário-geral do PAICV, Julião Varela, na base de dados do partido e no caderno eleitoral, postura que considera não ser inocente. Julião Esta situação levanta questão séria sobre a imparcialidade e a transparência do processo eleitoral. Constata que aquele dirigente tambarina para seguir que é preciso saber se a decisão de alguém ser militante do PICV depende de uma única pessoa. Por ser militante de PICV te depende de uma única pessoa, que é ele que fala. De única pessoa, neste caso, o secretário-geral Julião, ou se deve prevalecer no estatuto do PICV. Estatuto do PICV que te manda, ou é Julião que te manda. Agora não continua, não continua. Exigimos esclarecimento imediato por parte das instâncias competentes do partido, mormente dos administradores da base de dados do partido e a atuação da Comissão Nacional Jurídica e Fiscalização. É um, gente, que ele é um problema simples de resolver. Odja li, kel-li é un prubléma sinplis di rezolve. Nu ka meste ben di ataki. Ten statutu, ten régra, ten konselhu jurídika. Si, si interna ka ta rezolve prubléma di konselhu jurídika, ta ba tribunais. Ka meste prubléma. Tudu kel-li ta ileva dimokrasia más pa afirma ki é pusível nu trabadja pa pa nu trabadja pa kon ki ten verasidadi. Tribunal é un órgon indipendenti. Si déntu di bu kaza, bo ku bu Xa-m splika nhos más otu abreviadu. Anhos é sinku irmon. Nhos mai ku nhos pai móre, nhos ten un terseru andar. Agóra go, un fidju ta disidi toma kel terseru andar ka ta da ninhun fidju. Es ta briga déntu di kaza, ka sin? Dispôs es ta fla, Ok, prontu, na undi ki nu ta bai? Tribunal. Nton PAICV, Julion, sekretáriu jeral di PAICV, ta leba-l tribunal. Leba-l tribunal! Leba-l tribunal! Si es ka sa seta, ta lebadu tribunal, purki si ten fraude, ten ki ba tribunal. Kenha ki sta frenti di PAICV ten ki xinta na tribunal, e ten ki justifika. Ten ki ten dadus pa mostra purke ki e faze kela. Si el e sekretáriu, ten ki fla kenha ki sta pur ditras o kenha ki faze. Kenha ki ta lansa dadus kumete eru, ten ki splikadu purke e ki Santiago Sul ka foi pusível i Son Filipe, Fogo, Brockton, Amérika ser pusível. Bu ten ki splika. É un koza sinplis. Djentis, nhos intende un koza li, óra ki bu ten falta di konhisimentu, Bu ta fala un monti di asnera. Ora ku ten falta di konhisimentu, ku ka sabe kuzê ki bu sa bai, bu ta sta na un stadu di dúvida. Stadu di dúvida ta limita-u rasiosíniu, bu ka ten disizon. I ora ku ka ten disizon, bu sta na stadu di dúvida, bu ten medu. I óra ki bu ten medu, bu ta reaji pur emoson i pur instintu. Móda Paulu Pires sa ta skrebe atoa nes mumentu li. Bu sabe pamodi? Pamodi e ka tene konhisimentu asima des asuntu, des matéria li. Nton, kuzê ki e ta faze? E ta sta na dúvida. El e sabe ki sa ta benefisia ken ki e sa ta apoia, nton e ta papia un monti di koza sen pé, sen kabésa. Dja bu ta perde kredibilidadi, purki tudu koizas ki bu ta faze pa ben di Kabu Verdi ta perde pamodi bu sa poi bu karáter en kauza. Kel-li ta fladu difeitus di karáter. Óra ki un algen ta viola se fidju i bu irmon ta viola bu fidju, bu ka ta ba leba-l tribunal pamodi el é bu irmon, pa bu irmon ka ba kadia, abo bu viola bu fidju. Abo bu sta ta kubri krimi. Kenha ki ta kubri krimi é kriminozu. Nhos ta ntende? Tudu algen ki ta, si un algen mata, da-u pistola pa bu ba guarda, abo bu ta kadia. Nton, Julion e risponsavel des prusesu li, e ten ki ba tribunal. É koiza sinplis. E ten ki ba tribunal. I ileison ka pode ba pa frenti, ten ki paradu. Ten ki rizolvedu prublema. Purki, nhos odja li, si ka rizolvedu prublema, nhos nhos sa ta pensa, po mi N sa ben briga kel-li, N ta ben, N ta ben, N ta ben, N ta ben leba es kiston li pa undi ki ta bai. Eli, nhos obi li, i, ó Paulu, Paulu, si un xinês mata É pamodi ka kabuverdianu é ka ta kadia? Paulu, dexa di ser ignoranti mes. Dexa di ser ignoranti. Li ka sa faladu di ken ke PAICV krimi. Abo si bo é di PAICV bu ka ta kumete krimi ka? Paulu, dexa di da pa dodu mo. Dexa di ser ignoranti. Ker dizer, abo nton pamodi é bu fidju bu ta pega bu ta mata bu fidju. Bu ta pega bu ta viola bu fidju ka? Bu ta viola bu fidju? Ami é ka bu familia N ta dexau ka? N ta da-u ku pó si N sta pertu. Si N oiau ta viola bu fidju, mo bu ta ba para nen ka se na undi. Nen pulisia ka ta txiga na bo. Si N tene arma na mon, N ta dizarma-u. Kredu, pamodi kuzê? Pamodi bu fidju bu ta mata-l. N ka ta xa-u mata-l. Pa li ka ten kuzê. Si nho sa mata PAICV, nu ka ta dexa PAICV mata, more. Nu ka ta dexa. Li é ka di ser militanti. Li sa faladu di karáter, un ómi di postura étika i moral, difendendu interesi du povu. É ka kel-li ki é objetivu? Abo bu sa difende interesi di trafikanti di droga? Bu sa difende interesi di prostituta? Abo bu sa difende interesi di bandidu? Abo bu sa difende interesi di asasinu? Bu sa difende interesi di ladron, di kuruptus? Na modi? Bo ten ki difende verdadi. Abo si abo é ka pamodi bo é PAICV ki bo é ki bu sta sertu. Abo si é PAICV ki é prublema, bo ami N ta luta pa PAICV mas di ki bo. É un vergonha. Paulo, kel-li gosi N sta papia go pa bo, pa oji N ta para-u, oji bu ta deta ku mi na kabesa. Ami N ta difende PAICV mas di ki bo ki é PAICV. Pamodi u ku sta papia li, abo é inimigu di PAICV. Abo é PAICV, ma abo é un traidor di PAICV. Purki si abo éra PAICV, bu ta difendeba statutu di PAICV i bu ta difendeba interesi di PAICV, bu ka ta difendeba interesi di kuruptus di PAICV. Ok? Kel-li N ta dexa-u kel, abo i ka PAICV. Na bu menti, bu ten dukumentu, ma abo i ka PAICV. Abo bu ten papel di di militanti ma bo i ka paicv porque bo é inimigu di paicv. Mi é ka paicv ma mi nta luta pa paicv sigui un kaminhada pa futuru pa ser un mas grandi i pa goberna Kabu Verdi. Abo go é inimigu di paicv. Nu kontinua ku kes leitura li pa N termina djentis. Exigimos esclarecimento imediato por parte da instância competente do partido e, normalmente, dos administradores da base de dados do, do partido e a atuação da Comissão Nacional de Jurisdição e Fiscalização. Tem que ter jurisdição e fiscalização. E, e reclama Calica e Carlos Tavares, acrescentando que é fundamental que todos os militantes independentes da região ou da região onde estão inscritos tenham os seus direitos assegurados e a sua participação garantida no processo eleitoral. Tudo militante de PAICV ta goza, goza do mesmo direito debaixo do estatuto de PAICV. Estatuto é para proteger militante e é para proteger partido, é para proteger bandido é ka pa proteje koruptu, ok? E apontando directamente o dedo ao secretário-geral Julião Varela, se ami era presidente da Comissão Política Regional de Santiago Sul. I du PAICV N ta panhaba kel kaderneta, nen N ka ta izijiba splikason. N ta reuniba un prusesu, N ta djobeba pertu di advogadu, N ta leba-l na tribunal. Janira konxe lei. Janira é un jurídiku, é, é, é un jurista i é advogadu. Nton, nhos ten komu lavanta un prusesu a Julion? Purki statutu, el infrinji statutu. É moda e roba, pur izenplu, si e roba, si e, nhos obi, si e roba na PAICV, nhos ka ten ki leba-l pa tribunal? Tanbe kel-li é un asaltu a PAICV. É un asaltu pior di ki roba dinheru. Roba 500 kontu, dinheru ta podu. Ago, kel-li é un prubléma gravi. É 4 anu di mandatu dibaxu di Ulisses. Nton, Kabu Verdi na mizéria. I PAICV kabadu. Nton, kuzê ki N sa ta fla li si? Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos li si é muitu inpurtanti, Julion Varela ten ki lebadu tribunal. Djentis, Julion Varela ten ki lebadu tribunal. Eli, Julion Varela ten ki lebadu tribunal, purki e ka e e dja kumeti un fraude, purki el ki é sekretáriu jeral i kenha ki ta lansa dadus tanbe ten ki lebadu pa ba splika pamodi ki lansa kel dadus, purki e ka Fogu, e ka Son Filipi, e ka Brockton, e ka Merka, e ka PAICV. Ka sin, djentis. Agora, xa mostra nhos un kuza muitu inpurtanti li. Nhos odja un situason di un PAICV. Dja N lé kel artigu tudu, nton dja fika difinidu, djentis, dja fika ben klaru ki ki PAICV, nhos odja li, kel-li ki é PAICV, nhos odja li, prizidenti, prizidenti di Mais Son Visenti ta faze kanpanha djuntu ku Nuia, nhos odja li. Nhos odja li. Nhos odja. Nhos odja li. Mais São Vicente, Nelson, Nelson Lopes, acho eu. Tras di Nuia, na São Vicente, na campanha. Kel-li é loucura, gente. Mais São Vicente, Dja bira PAICV. Ago es ka ta vota. Políticos de Cabo Verde ka tene vergonha na rosto. Kel é coisas gravesíssimo. Kel é uns coisas graves. Ago nhos odja mas otu coisa di Nuias. Nuias é um gajo perigoso. Si Nuias ka tomadu medida kel, nhos odja li. Nhos para mostra nhos mas um otu. Nhos odja. Kel minina ki sta li si li, kel minina ki sta li si li, djuntu ku Nuias nbrasadu, é prizidenti di Asenbleia Munisipal di Son Visenti, di Kanbra di MPD, ael e txoma Ilena Fortes. Djuntu ku Nuia, kel gaju la tanbe é PA é mpd. Modi ki bu ta panha un prizidenti di asenbleia di mpd ta faze kanpanha ta anda na Son Visenti rua rua pa povu ba enkontru ku Nuias pa militantis ba vota? PAICV sta na un krizi gravizisimu. PAICV Dja kre bira mpd. Ago modi ku un presidenti di asenbleia di P di mpd ta fazi kanpanha djuntu ku Nuias, pa Nuias? Nhos risponde li, presidenti di asenbleia munisipal di Son Visenti di mpd ta fazi kanpanha djuntu ku Nuia pa presidenti di PAICV. Nuias Silva, Nuias Silva é un prigu pa povu di Kabu Verdi. Kel gaju la, kel gaju la, el é, el dja el panha PAICV dja mata. Dja bende PAICV a Ulisses Correia Silva. Julião Rui Semedo, kes algen la. Agora nu ta ben fika ku un partidu na Kabu Verdi. Pur isu ki N sa ta torna ripiti, kes algen modi ki, pur isu ki Nuias poi Fábio ba djunta ku Carla Santos, ki é prizidenti atual di Asenbleia di Asosiason di Munisípius di Kabu Verdi, di mpd, pa konkore kóntra reprizentanti di PAICV, Nuias Sueco. E Fábio e Elisa, quer dizer, ele, pa N fla nhos un koisa, ou é oji ou é nunka, sima Francisco fla. Ileison di PAICV ka pode ser dia 30 ou. Kes novus militanti ninhun ka pode vota. Kalikas, Presidenti di Kumison di PAICV Santiago Sul. Nhos obi, muitu inpurtanti. Janir Ofer Amada Francisco Carvalho, Ka pode ten ileison ou ten ki Skluidu kes novus militantis di Fogu, di Son Filipi, di Merka, di Brockton pa ka vota, pamodi es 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 podu na 30 dia. Nton statutu ta fla 90 dia, artigu 31, 90 dia bu ta vota. Es abri un un exseson ki es pa ten mas militanti. Ago gosi di nhos oi prublema ki da. Dja so ta odja problema ki ki Julião, Rui Semedo, nhos tudo kel é estudado. Agora n kre fla Francisco keli. Si Francisco Carvalho concorre ku kel fraude la e ta perde eleição. Pamodi ten otus fraude inda ki ka sta parse. Sta otu fraude pamodi tudo fraude ki es faze é estudado. Es ka faze-l atoa. Julião ten ki ba xinta Julião ten ki ba xinta na kadera di réu. Si nhos tene kel dukumentu ki ael é koiza é ten é ka pa perdua, purki si nhos ka korta mal pa fundu, ka ten tadju. I kes otus li, N sta na un pájina, algen di PICV, oh méza, ka ten méza. Gentis, nhos obi li. Xa manda-s mensajen li, kel-li é pa es ki ta bai, pa es pode intende un kuza mutu inpurtanti li. Nhos spera li, gentis. Nhos spera. Xa-m manda-s un mensajen li pa es, pa es pode odja live. Nhos spera li, gentis. Mande-l alis li. Para ka kel-li. Nhos spera li. Kel-li N sta manda pa es. Nhos ki sta na pájina di kandidatura di Francisco Carvalho, xa-m poi di ladu pa N papia ku nhos. Nhos ki sta na pájina di Francisco Carvalho di kandidatura ki ami N ta sta nel, pamodi mi N ta sta so na un pájina, N ka ta sta na kes otus pájina, pamodi é muita lokura dimas, muita fla-fla. Nhos ki sta na pájina di Francisco Carvalho, Bete, Agostinho, i un monti des nomi, un monti Maria i Janira, Francisco, tudu kes nhos ki sta na pájina, Kalikas, tudu nhos. Nhos para ku dodisi. É ka meza ki sta en kiston. Ki sta en kiston é statutu di paicv. Ki sta en kiston é fraude dentru di paicv. Ki sta en kiston é manipulason di kadernus ileitoral na undi ki militantis novu di Fogu di São Filipe i di Brockton i di Amérika ki é di sirku ileitoral ki maioria nuias tene menus di ki 30 dia o 30 dia ki nhos abri exseson ki Santiago Sul ka sta ka podu ninhun nton kiston li ka sta na meza kiston li sta gosi li ku korupson ora ki Tudu algen na un zóna tene diareia. E ta ba djobedu, tudu algen tene diareia. Dotor ta ba fazedu un diagnóstiku na kes pesoas, tudu es tene un sintomas ô un vírus ki kel vírus ta agua kontaminadu. É é tornera ki ta ba rinkadu ô é fonti ki agu ta bai ô na na lugar ki agu ta sai pa ben pa kaza ô é na kaza ki ta djobedu prubléma? Bu ten ki ba djobe na fonti. Prubléma sta na fonti. Nton prubléma li ka sta na méza. Méza ka ten prubléma. Méza ka ten prubléma. Ki ten prublema é na fonti ki sta prublema, na undi ki metedu militanti ku korupson, na undi ki metedu sentenas di militanti ku korupson, na undi ki alteradu dadus di kadernu eleitoral, kaderneta eleitoral, na undi ki asetadu un ka asetadu kel otu. Prublema ka sta la na meza, meza é ora di ileison. Si kel dadus la lebadu pa meza pa ba pa ileison, Francisco. Bu pode perde pa 10 ô 2 ô 3 ô 4 ô 1 votu. É kel-la ki é ses objetivu. José Maria Neves, Ulisses Correia Silva, Rui Semedo, Helena e Cristina Fontes, Júlio Correia, Filú, tudu, Julião, Nuias, tudu es, es ka kre pa Francisco toma PAICV. Pa ganha PAICV. Nton, es sa ta faze tudu es li, tudu manera pa kon ki temos que ganhar com a margem de folga. Kaba, xa ben entra na página ben papia ku djentis gosi di djentis. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, bon dia i boa noiti, ok? Thank you, thank you, thank you. Ki N sta xatiadu pamodi N sa ta odja txeu mensajen ta entra di página. Kabuverdianu meste lava menti, pamodi kabuverdianu sta tudu intoxikadu. Se na Merka Julion staba na kadera di reu, na tribunal, pa el ba splika kuze ki kontise. Na Kabu Verdi, militantis. Francisco ka pode konkore. Si Francisco konkore, N ta bai, N ta bai kontra Francisco. Pamodi ami N ka kre derota. Djenti sa ta pensa ki Francisco sa ta ben ganha. Francisco ka sa ben ganha. Si ka tomadu midida, Francisco ka sa ben ganha. Pur isu ki es sa faze kela. Francisco ka sa ben ganha. Nunka, nunka bu ka ta entra un ileison ku fraude. Purki fraude ta benefisia kenha ki faze fraude. Nhos, nhos, abo bu ta ba da bandidu dinheru pa guarda-u? Abo ta da pidófilu bu fidju pa el toma-u konta del? Abo ta poi katxor longisa na piskos? Nton, pur isu N fla pa nhos, ningen ka pode vota na es ileison li di novu ki entra na kaderneta di paicv komu militanti. Kel-li, primeru di tudu, ten ki iliminadu moku. Es es ta fika militanti, mas ka pode vota, pamodi es sta fora di kel prazu. Ou nton, kuze ki ta kontise si ta paradu ileison? Ka ten ileison. Rui Semedo se mandatu dja da, ta kriadu un stadu di emerjensia na paicv, ta rezolvedu ti es situason li fika ben klarisidu ki Julion ka ta ten puder pamodi ta perde, el ta sai di sekretariu, prezidenti ta sai, Nuias ta sai, nun des é ka visi-prezidenti, ka ten prezidenti, ka ten nada, ta kriadu un stadu di emerjensia na paicv pa rezolve es prublema. É simplesmenti, djentis, kel-li ki é soluson, N sa ta bai enkontru ku Francisco gosi li. Thank you, thank you, thank you. Deus ku nos. Tchau, tchau. Deus ku nos. Tchau.